nachal li nawok ut li na'leb'ak. Li Dios naxtenq'a ut naxk'aak'ale li wank sa' tiikilal ut sa' chaab'ilal. Chan qayehaq sa' komonil, li Dios naxk'aak'ale li wank sa' tiikilal, li wank sa' chaab'ilal. Yemaq eejunes, jun, wiib', oxib'. Li Dios naxk'aak'ale li wank sa' chaab'ilal, li wank sa' tiikilal. Apu li jwal jos malaj k'aak'ale li Qaawa'? K'a' li chaab'il winq, chaab'il ixq, ch'ina chaab'il li teelom wan chaq re Estados Unidos, a' li Qaawa' yoo chi rilb'al. Jo'kan naq xsareq'i. Taanaw ajwi' chan li xyaalal li tiikil ch'oolej ut li yaal, ut taataw ru li k'a'ru chaab'ilal. Makach'in xch'ina'usal li xsik'b'al li chaab'il na'leb'. Chanchan naq sa' li 10 de mayo naq wank wankeb' li ch'ajom anaqwan tuq'ixq ajwi' yookeb' chi yaab'ak. Ka'ajwi' sa' 10 de mayo ke'yaab'ak chirix xna'eb'. Ut sa' li 11 de mayo ma yaab'ak yoo chirix? Sa' li 15 de mayo k'aru yoo chirix? Mare k'a' naqab'i? Ch'en tuq'ix taataqa sa' molin. Ayu numse chaq inb'uch sa' molin. K'an chunaqa ketzal toqon tinxik yookeb' xpatz'al xtojb'al li kok' ixq. Ma yookeb' xrilb'al a'an? Yooko rilb'al yalaq b'ar. Jun li qach'ina teelom b'eyal wi xqak'aytesi xok chiqin si' wa'us, jun inketzal awa tinxik ak xqatiki' xtojb'al li al. Ut naq nimank ma tqakuy xtojb'al. Lo x'al ma yook xab'il. Mepatz' eetumin awa'. Naab'al sut nanye reheb', ha? Chixjunil naxpatz' tumin anaqwan xkomon. Toj b'ab'ay, ma nin wi'. Maak'a' li yo'la sa' qab'ox. Naak ut xooch'ajomo' kooxik chi k'alek jun kutan ajwi'. Li kok'al anaqwan ak tumin te'raj. Ma wank xketzal o ma tinxik sa' molin. Wi maak'a' xketzal por nab'ej xkool, por nab'ej ch'ina sa' molin. Ya us wi maji' neke'k'ul arin Santa Lucía, pero wank tz'aqal k'aleb'aal ex po'r. Wank k'aleb'aal naq arin toj mare sa nekekol eerib' toj maak'a' señal internet sa' eeyanq Santa Lucía. Pero li wank sa' li internet sa' li señal b'ar wi' ya taawil aj chik li k'aru wank li kok'al t'anaxeb' sa' ch'aat pumuxeb' aran yooqeb' aran yookeb' chi ilok aran q'oqyink chi kutan li kok'al ya us ex kok'al toj maak'a' nkiril ru. Pero wankeb' li kok'al anaqwan li yookeb' jo'kan ara ut xtikla naq yookeb' xpatz'b'al ch'ina tojb'al. Anaqwan taaye xk'anjel junaq li qas qiitz'in junaq li nimla winq tinatenq'a chi k'alek malaj kinkil li wochoch jo' nimal taatoj xb'een wan ke'xpatz' xtojb'al ma ink'a' naq nak'alek. Yoo chi sach. Li chaab'il na'leb' xe'wank chaq rik'ineb' li qana' qayuwa' xyo chi lajk chi oso'k xpo'. Jo'kan naq ninye laa'ex na'b'ej, laa'ex ajwi' teelomej li wankex sa' waye' li jo'k'aal yookex chi qab'inkil, laa'in ninye junelik, mare jwal us li hoonal. Anaqwan kama' ninye re tqaye re li na' pe'yaal li qamama', mama nikinaawil, nikinaarab' malaj eb' li qamama' pe'yaal k'ajo' naq nawe'xra. Tinye, tinpatz' jun li aatin eere. Ani li jwal neke'rahok? Chi chaab'il malaj chi jwal nim, ma a'aneb' li na'b'ej malaj li yuwa'b'ej? A? Tineesume chi chaab'il. Ani li jwal neke'rahok sa' ochoch? Ma na'b'ej malaj yuwa'b'ej? Ulaok ang korahok li yuwa'b'ej, eh? Ah, mejor teerib'. Moko tqajot' qachaab'il na'leb' chan li Qaawa'. Moko naraj naq ye li na'b'ej jwal chaab'il naq narahok li yuwa'b'ej yawob'ay. Moko jo'kan ta. Junnaqik naqaraheb' li qalal qak'ajol. Yawob'ar narahok li na'b'ej sa' ochoch. B'ar narahok li yuwa'b'ej? Sa' pim. Jo'kan naq ink'a' mas k'eeb'ilo sa' aj. Ut arin xiqu kama' chaq wiib'an li ch'up. Ma ink'a' rahok yooko a'an? Xqak'ox chaq li qatzelek chi ch'iich'. Nokoosikso chaq yooko chaq chuy sa' qaxaab', ma masununk sa' qab'oot xaan kooraqa chi k'alek. Ma kach'in xch'amal? K'iru yooko aran? Xraab'aleb' qakok'al, xraab'al qajunkab'al. Laa'in ninye reheb', Suqsuqi qu, ch'am qu, ch'am ta sa' qatel, k'aru aj sa' qk'ab'a'? Sa' xk'ab'a'ex xraab'al qalel qak'ajol, ma jo'kan chiqunilex? Come on, junaq aplauso sa' komonil, ch'ina'us li qaraab'al. Jo'kan utan, naq ninye naq wank sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios laa'ex li loq'laj na'b'ej k'ajo' li xch'ina'usal leeraab'al. Ut us ajwi' naq eb' li saaj winq, li saaj ixq kama' xye li saaj winq wale' naq xkam li xmama', naq wan naab'al raj neke'xk'oxla a' raj linna' chan, ut wan naq toj wan chaq sa' kaxon naq waran na' ma chik a na' malaj yo'yo xna' maajun sut xb'oq chi wa'ak sa' rochoch. Ma us yooko a'an? Us ta yooko. Anaqwan naq toj yo'yooko tqab'oq chi li qana', mare b'ayaq li qakaxlan, b'ayaq qatib'el wa, qach'ina ch'utub'aq qib', kama' xye li saaj winq, naqasik' rix li qana' li maak'a' qana' b'ar ta tqataw chan. Wakliik ta chaq chire jun sutaq. Li qapo' li mama li nink'e reetal ajwi' pe'ya wank yooko chi wankeb' li qak'uula' li anaqwan naqil li po' li na'b'ej chan ta naq yo xtiq chan ta naq yo xrahilal yo chaq chi xorok yo xk'eeb'al xtu' jun paal li tu'uk jun paal li k'anjelak jun paal li mesun ma kach'in xk'ihal li xk'anjeleb' li loq'laj na'b'ej. A mas nime' xna'leb' malaj xyu'ameb' li na'b'ej xpo'. Jo'kan ut naq ink'a' tsach sa' qach'ool kama' ajwi' li loq'laj tzuul taq'a. Li tzuul taq'a a'an ajwi' qana' malaj ink'a'? A'an li qana'. Qawa' Dios kixye, Tinyoob'tesiheb' li walal, tink'e xna'ajeb', chan. Xch'och'eb', chan. B'ar te'wa'q te'tzekaq.